ប្រព័ន្ធត្រូវបានគេប្លុកអូគេប្លុកប្រព័ន្ធអស់ហើយមានន័យថាប្រយុទ្ធត្រូវបានគេបិទបាទគួរឲ្យសោកស្ដាយមែនទែនបាទឥឡូវនេះឈានចូលមកដល់ការប្រកួតបន្ទាប់ទៀតហើយបាទគឺ នឹងអាចថតរូបជាមួយនឹងរ៉ៃអង្គីសនៅខាងណែអញ្ចឹងសូមរួមរាន់ឡើងបាទគឺទៅចុះឈ្មោះហើយទៅបាទ40អ្នកដំបូងបាទលោកនឹងអញ្ជើញមកនៅវេលាម៉ោង 4អញ្ចឹងសូមទៅចុះឈ្មោះនៅខាងស្ដាំដៃខាងណោះនៅបញ្ចោថៃកាបៀណាដើម្បីបានថតរូបផ្ទាល់ជាមួយនឹងកម្ពុជា 40 បាទលោកតឹងមុនហើយចុះខ្ញុំហងណាហើយយកសវត្តកំណើតទៅផងហីខ្ញុំហិចអត់ទេចុះរៀនខ្លួនទៅអូចឹងណាអត់អីទេចាំខ្ញុំសុំរុកសីលក្ខណៈក៏បានណាបាទអញ្ចឹងប្រិមិត្តយើងទៅចុះឈ្មោះណាបាទលោកសុកផនបាទលោកទៅវឹងទៅបានឲ្យមួយហើយបានចុះឈ្មោះថតទៀតបាទបាទសូមអរគុណឥឡូវនេះសាវីតាត់បានមកគ្រាប់បាទតែឲ្យរូលីងអេស៊ី បាទចាស់ស្ទីហ្វអូនបងប្អូនមកខ្ញុំបាទជួបនៅខាងក្រោយសិតតែនិស្សិតបាទកំពុងតែសិក្សាបាទនៅអ្នកកំពុងចាមអីក៏ផ្ញើសេចក្តីរលឹកនៅបងប្អូនអ្នកកំពុងចាមផងជាផ្សេងឪពុកម្ដាយកំពុងតែតាមដានមើលសកម្មភាពកូនដែលមកប្រកួតបាទនៅរាជធានីភ្នំពេញអត់បញ្ហាទេបីចាញ់ឈ្នះយ៉ាងណាក៏ដោយបាទគឺមានស៊ីគ្រីមលេខ 1 ថនពិសាលេខ3លេខ9ហងតារាវុធលេខ10ប៊ុនសេងតារានិងលេខ12កសលវិសាលវឌ្ឍនៈបាទឈ្មោះគាត់វែងណាលេខ10នេះកសលវិសាលវឌ្ឍនៈបាទចំណាយក្រុមរូលីងឡុងណាស៊ីឥឡូវនេះគឺ player became the goalkeeper ហើយបាទអ្នកលេងទៅជាអ្នកចាំទីបាទវិសាលខ្លីៗឲ្យឡុងណាស៊ី ហើយមានមិត្តបរទេសស្មៃខ្មៅពីររូបទៀតមានបាទ number 14 is blessing and number 90 is Brunei បាទខ្លាំងៗណាហើយមានលេខ 17 ម្នាក់ទៀតបាទកីឡាករងិនដាវីនជាកីឡាករកម្ពុជាយើងណែឡាបាថែមមួយទៀតសាវីនបាទសាវីននេះគឺលេខ 44 នេះណាប្រិមិត្តគឺជាមេស៊ីរបស់រូលីងនឹងហើយបាទ មេស៊ីមានច្រើនណាឥឡូវមានគប់កលែងមាននៅកំពង់សោមបាទភូមិសែឆ្នះហ្នឹងកំពង់សោមបាទហើយមានមេស៊ីរបស់វណ្ណសាបាទគឺផាត់ឌីតាត់ផាត់ឌីបាទខ្លីៗឡាបើតំបន្តិចសិនពីសាលតំបន្តិច វិសាលដែរមួយពីសុតមួយទៀតប្រណេបាទខ្លីៗគប់បន្តិចប្រណេទៅហើយពេងជាមួយនឹងឡាវើឡាវើសុតមួយចូលល្អមែនតើបាទតាមស្មារតីយុវជន បាទទៅម្ដងទៀតមកទៀតហើយឡាវើគាត់ផ្ដាច់ចេញបាទមាញ់មិញបាទគឺឲ្យម៉ាឡឹងគឺហៅថាផ្លិចឡុករឺគេហៅថាផ្លាតបាទទៅចាញ់ក្រុមយុវជនបាទគឺរបស់បាទខែប៉ាសេអនុអូយលោកម៉ានមែនបាទល្អណាស់បាទ ទីមួយខ្ញុំដឹងលេខទូរស័ព្ទបងខ្ញុំដឹងអំពីអខោនហ្វេសប៊ុកបងអញ្ចឹងប្រាប់គេអស់ហើយប្រាប់គេអស់ហើយខ្ញុំលៀនតដាងអស់ហើយរឿងរ៉ាវបាទបាទរឿងអីទៀតជួយលាក់គ្នាខ្លះទៅណាបាទតែប៉ុណ្ណឹងអត់អីទេបាទប៉ុណ្ណឹងអត់អរគុណណាលោកបាទដែលយល់ចិត្តបានសម្បត់មួយអញ្ចឹងសូមប្រិមិត្តបាទដែលមិនទាន់ណាតែយកសម្បត់ឲ្យបានឲ្យយឺតមួយលោកលោកសុភ័ក្រទៅបាទអញ្ជើញទៅបាទលោកបាទតែខ្ញុំអត់ទា
sân bờ sỏi 4 ngày, 5 ngày.
chẳng về nên bàn sầm nắng này mà từ từ khỏi bàn khỏi nó còn tụt chuyện khi hay nè để từ dưới cứ ọt hay và hay ôn sấy từ sầm nắng tới nắng hay ôn vẫn khơi tôi bỏ ho hay mà sông chơi mà lột dân về xá mà cứ tới chọc một ai tới mà bàn ao dư thì bàn thọt chỉ mùi đường rồi anh kia nó luôn á và hai dân cho chúa bạn đi miền này tha dân ở tận đảo ông kia đi và dân miền này riêng hai dân phe tôi bây giờ dân thưa ca cho mùi đường thay gỡ bên tay dân phe cho mùi tùy mình và anh tha ở trong chia nhà thưa ca này tí nít trong tây môn ở đây trong miền sở bót cứ nhóm phe và nhóm miền lạc khăn cực luôn và miền này tha mình men tha dân nơi cả lại đang hãy ăn đòi ô tô mà tích ở miền này và hãy lúc ở nhà cả đá lúc đại tình nế ai tới cho chúa này sẵn đó nè và tay do tay tay vì tình đọc nẹ năng lục trang vì sân và tay chui cho chú mô tư và tôi bình tay sân bèng môi rô liên và là bơ xuất phí trăm ngài môi và là ô na và ôn kê la có phê lê đọc bằng pi ngân đà vinh và còn phong tại sắc xa nơi mà hà vừa chia lấy năm tỷ môi và ca vị trăm nam môn ôn bà bông thà tỷ đọc pi បាទសូមអរគុណបាទសូមទស្សនាការប្រកួតSecond Half វគ្គទី2ជាបន្តទៀតបាទនេះគឺជាការជួបគ្នារវាងក្រុមរូលីងSCជាមួយនឹងJusticeSCមកពីកំពង់ចាមរូលីងនេះបាននៅរាជធានីភ្នំពេញបាទជាក្រុមមួយបាទខ្លាំងបាទផងដែរបន្តែពេលនេះលទ្ធផលមិនទាន់មានក្រុមណាមានប្រៀបនៅឡើយទេ và thay sai đại cụ được bọc nhóm nâng lần nghề dây lục nâng làng lơ vệ tì ca đoàn trời dịa ra bọc thay cả bia chìa môi nâng rai anh kia hay thay sai lục nâng chạy trên việc nhóm tiết bà từ chìa môi nâng rai anh kia bà nơ ai rung chạy bà thay gỡ đem mà đòn và chân cơ tay nhân lại chạy mong bồng bay bà nâng tình chìa điên chìa môi nâng dư ri ô nhóm chong chuông ao sạc quân cả nhá dạ lời dùm mơ cam bị thím ở miền ấy mà thanh ít trong sông tư vinh mỏng ấy và tư tư và dục mong một bảy ở đây lục đi sân nó tâm môn trong mơ trăm ngày thì bảy ở đây thế mà lục chuộc bò dương nơi trăm dù bé dương chuộc cho mọi người dù xà nà xà nữ mẹ nó bà ai nhóm chọn chuộc tiếp một bước tiên chân này thế bộ phận hay ấy su visa thiệt bà nhóm trong ai con biến bạch rom à bà lúc coi lấy sân tới cầm rom đang đào màu không bà chẳng là o hai khang thằng đặc nom lúc chẳng chuột cho mỗi tôi sinh cái chân bà lúc hong ta ra vốn có tiền để chi lừa bombi bread ní đã trong cái bombi bread ní chi với là mua gặp bự bà anh đang rồi mua sạch đó mấy lúc ấy ta chết cái chết thật tha là mua cặp phơ không biết cứ cặp phơ phong và sao chết tập về đang ngọn nặng mặc ướt đấy và vậy tới mà dương khoa chết tức á vì na đây dương sao chết tức bia rồi mua sạch đông lại mà hay và lột lọp là mua đấy mà là mua cho anh à nhóm là mua là dục và thì chẹt chết phứ á là mua này ô mà bị chết phứ ở đạ tức hay nhóm ngon lại ai từ dùng láng chơi ta là mua cặp bưa song say mà chắn chơi ta song say cứ ai ô mau bị sọt chết tất cả linh nhảy và số mà quân phải mất đang số mà chia sai phần sân và khi ba tháng pin này ba để dây tơ ba pho mà rom và tuấn này cái chôn trong bạc ca na mới đúng và số mà chia sai hay dương số mai tháng ở kia nơi không cam về thi thay của street football festival chín năm tipon đập bầm bay mình thấy tiếc công phu sắp vào star ball toàn bị phục lốp lúc ra anh kia bà cứ mặc căn mặc chạm bần đồ bà cứ có bệnh dường đi
ដើម្បីថតរូបអនុស្សាវរីយ៍ជូនទស្សនិកជនកម្ពុជាយើងបាទមិនងាយអញ្ជើញមកទេលោកបាទថ្លៃអស់លុយច្រើនណាស់ថៃក៏វាគាត់អញ្ជើញមកនេះបាទអញ្ចឹងបាទខ្ញុំនឹងចេញទៅរកសបុតមួយវឹងបាទហើយយឺនមួយទៀតមិនយកទៅណាទេចែកបងប្អូនយើងហ្នឹងបាទខ្ញុំបានថតព្រឹកមិញឯងបើអត់ហ៊ានបោះហោះ bà hoa hai tới mình ấy là vô ca nghe bà hoa mấy cái bà dân thưa ca cho mui nâng tiger hay ở vậy đây sầm khán cứ dân ban chụp cho mui nâng tút sọ chan tẹt rồi bà tiger chứ tới tới bà hoa bà vậy bằng hai anh tha dân ban mà chui ca nghe cây lá hay chụp cho mui nâng cầm pool ra bà tốt on ra chiến bà chăm chọc cô nên nhóm bà hoa hai chân bà hoa tư bà ta chăm mơ mê ruột nhóm đòi mùi phong hãy thay cho phong mà បាទអរគុណឥឡូវនេះសកម្មភាពកំពុងតែក្តៅកគុកបាទក្រុមនីមួយៗបាទលោកបញ្ចង់ដើរចេញពីកម្មវិធីទេ Justic បាទ SC1 Rolling SC1 ដូចគ្នាខ្ញុំមើលទៅ Rolling នេះដូចជាថមថយកម្លាំងដែរបាទដូចវាការគាត់ធ្វើការងារច្រើនដែរហើយបាទបាទខ្លីៗទប់បន្តិចសុទ្ធពីចម្ងាយមួយបាទទាត់ចេញតែម្ដង Oh, blessing. No use elbow. No elbow, no slide. Blessing. Và ở lần này thay em lấy đọc một tí để tư phát đô ở mạnh mình. Và cứ kể là có bà Ngân Đà Vinh. Và blessing nên mua âm là ở lần này bạch mùi ấy. Thôi phí xa. Và Brené và tôi tiên hai, nó bỏ rolling. Và tôi phân tích là si là ông Mao Vinh và chỉ nẹ và giúp lông là si. Và clay toát chênh tay mà đòn. Và xuất phía trong ngay mùi và vi xa, nó nó. Lấy vi xa mà đoàn tiết. Sru mau. Và chóp chim môi năng Justice. Và no slide, no elbow. No push, no pull. Công rung nha. Công rung, vi xa công rung. Ta rung nhân khá tay. Nhưng lên ta mà fair play. Và bốc nó ra ba Tiger. Tôi bằng tích. Vi xa. Phải mà tay sân. Xuất vào chương. Oh, go. Number 90, Brené Gold. Bà tới tiết 2, Vishal. Hãy lấy đi rolling bàn tì ai. Nghe là ca xuất mấy chương tiết. Bà la bơ. Lấy. Bà tới mấy chương tiết long nà si xuất bây chăm ngài mùi gold. Bà cồng khăn nơi tại bụi cải. Bà cồng rừng mõm bà nơi. ชอบการประกวดทหารโรลลิงบ้านเยอชนะทะเลจัสติสไปตะละมวยให้บองก็สมชุดโปตะดอลยุบชนจัสติสในกำปองจ้า